Tuáñr maa baf de hétalla. Bal wake kissá kán e bosór ruzar. Ajib, bafor dór, maar dór hondilla sóna. Wakear óite fare kessú taasir, yáni kissá wake, kissá. Uggúa fua hoó de añár baf mostor muazzin o, imam o. Bafor hotá añí mani zai illa nuwa zoriya. Mari saiye, fiçi saiye, dóri saiye, górot bon gorí saiye. Nuwa sódiya na añára añár baf forai no fari. Beggún goríyum, illa nuwa no forim. Hoicca óiye fua, sutol, neelle, sutol gira tira maijje. Tóile hon hoódde bahar Makka zaiyum. Idor mazé, Romzan baade eri. Tóile idot zette niki bahar Makka zaibo hoiye, fuaindor fúañti bahar Makka giyé. Bahar Makka zette niki zaiye, fúañti bóle zal maitto giyé. Ide tambur muúntu halin bicái óile cúndor gorí neçi zaiye gana fúne. Saáde ar hudú nai, ommó tambu mariyaré óile halin muúntu di asóror azan der. Diyaré itará hoódde sala. Ite hoódde, e sala Allah buli dile añár bafolla hoódde di nai. Baforé no mani, tuáñró maniyum nai. Bas maze ahyanan endilla hoi keñça goré. Nuwaz dua, waz dua, ma mataile zikirot mataile, añár bafe manai no fare, tui hontú asódde manai goillám. La, hada galat. Almuhim, hoódde itará beci, yomma fat tarazi gorí bozon, tarazi fat gorí bozon ni ain hoi, gonzi doriyat lame din fini, fen, doriyar fen fini, fanit lammi. De, sala tuáñra foro. Fanit laimmoi, lamiyaré za asurer. Asuri hoódde itará firi firi sa. Hoódde barbar geñi zari bai, deha ói zai sa, ar itará nuwaz fura, ena kina fura sai zai de. Te en guri ga asur jam, fissa asuri na, baba ni da asur ammad ustad. Fuañti ol zedún asé beggúnor ustad ida asura. Beci maher man asura. Tóile hoóde fissa asuri. Tóile fiddiyaré fanir uore base, itará ikka sari nuwaz furanni. Hoto ikka sai faren, hobo uore mikka sar asmanor ikka, sar fani loi zar gori de hoi no fari. Bout dure giyé. Hotún baade sáb itará taner. Kesalu dille sise lamattú taner. Ite goilto isar. Goilto isar ar then de tene he goillo, aijja fet sina bare. Sáb itará tambu gura gura giyé. Gari gari ar dahá no za. Ai hoçé agi goi. Fissa firi sáb de fanir rong de ar lilla. Emmi ka sáb in beci mur. Hoilla idiri gela. Hoóde añáre dhore mari félaiye. Lamattú taner, añí duro giyói, tambu tambu to guro guro giyói. Kolma foribálla sai, ashhad, ar gola bone giyói. Ashhadu an la ilaha illallah nai. Wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah nai. Gola bone giyói. Abba, tane asal mari uçí zagói. Ó se holo hoóde añáre taner ki, kesalu Abdullah. Goli goi, happai uçí zagói, goli goi, uçí zagói. Ei somot bafolla fet fure. Hoto nuwaz foitte añára amor goittó. Utare yi nuwaz foitte hoil. Añára hono fanit langite hoiye. En hoi. Bafore mazar hani hani. Ó bazi, ó bazi, en hoi mazar. Hoóde añí funi de añár bafe nuwaz fora. Azan der, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Añár bafor azan ki de, añáre bahar Makkar maze foóñsi giyé, añár baf Makka. En hoiyére añár gaye ki seton ne, ziyadat ne, bout basi roiye. Hoiyé, añí kiyór gumot, seton. Khabbar. Eilen din sugi fanit gulli. Bout hotún baade 12.75 gonta takriban. Húñc óiye, hoçé, tambur dáke ziín niki halinol bicáre eçé húñc óiye. Fulic uggúa tuliyar ainné, fulic húñc óiye, boicce, dikká ar fulic uggúa giyé. Fuañijja bóle hoódde, tui añára beggúnor ustad, ar goillós hontú, ar idiyó toré dikká hoçé. Hoódde Hafrat Sawahil or ziyán zaga asé, yían loi añára loi takriban 2 kilo dure, yáni 2000 mitir dure. Asé asé manúic uggúa mori zaibói. E fulic ibá yían kiyólla zai foóñsse goi? Tuiyó kiyólla goillós goi? Ar honikka suge no deké, endilla kiyólla óiye, añárattú biccác no lage. Ye añárar ustad, añár turar maze, tui ken dufi giyós goi? Niyas farar besarar nati, hé tunot bafe telefon maijje. Jawal, saádde bafor lombor. Tuille, ó fut ken asós? Hoódde alhamdulillah, abiya gom así. Gom asón né? Ói gom así. Óine ói begom. Bafor loiyóre honó dhilla gorí hotá furai félai. Cúndor gorí zubane endilla nuwas foijjé dé, beci mozar nuwas, zindigit no fore héndilla nuwas. Sé endilla nuwas no fore. Hoódde wallahi endilla nuwas foijjé dé, ajib nuwas. Dil fari giyé añár ekkuare. Fuainde hoódde Rabuk zaigói, eçé mas no fair, Rabuk faiyum. Hoódde wallahi añí umra goittó zaiyum, Mokka zaiyum boi. Fuainde hoódde inde wajhak wajha umra. Tottú boro umra cokol asé né? Yián ekkán musibot baz fuainde. Boska bani ene cabab ókkol aiyé zar, toba goittó sa, lekin toba goríballa fuañijja óile ar ítare rasta no de. Eto bosór ban, gañre tane duci gaiyos, íno duci gaiyos, lombor diye duci gaiyos, kuldi háiye duci gaiyos, beggún duci gaiyos. Aijja ki tui muta boizor goi, añára ki gorí? Tóile en hoói fuainde berai dóri. Idari berai dóri. Hoódde wallah, añí hári giyé de imbe Makka. Zette niki zat, doro deikké, hoódde halas. Beggún zaile imbe mas, zin sai inle beci óiye Makka zaiyé. Makka zette niki añí giyé ecarar baade óiye. Bafti are. Górot goilde, kiyá? Hoilla kiyá giyé? Añár babottú keén mone hoódde aijja, keén óiye de? Ikká mojlisor mazé bói gelaiyé, hoódde bútore zaibar age to añár loi tolle hotá asé. Ó bái, kiyór hotá? Hoódde to aijja asaror baade keén óiye de? Wallahi, zette niki añáre sual goijjé, añár hoilla kiyá giyé? Añár bafe ki hoór? Añár to asaror baade ki hoór? Añí beggún hoó cúru goijjí, saájja añár bafe hañder. Añí dúr ói giyói. Ó bazi, añár hotá añí baiccí de né, alhamdulillah. Hoódde ó fut, wallahi, asaror baade añí mosjidot boi Kuran forir, añár hanor mazé tui fanir mazé dhufi zor goi. Ó bazi, añáre basai lo, hoór añí sóidat fori, hoódde, ó Allah, añár fuare basai lo. Hoódde adá gonta takriban añí sóidattú no uçí, sóra bak fúna dase, ó bazi, añáre basai lo, basai lo. Añí hoódde, ó Allah, añár fuare tuñí basai lo. Tóile bafor dua hondilla tasir. Adá gonta baade ó futtore telefon mari saiyí, saájje tor awaz fúinni. Tóile añáttu cánti óiye de, biccác óiye de, ói baiccá diyan. Tóile baf hondilla, bafor dua hondilla. Kazalik ma hondilla, mar dua hondilla. Hozorot Ismail alaihissalamor ma, zeéñtte niki fuaye hánaye furai giyé, faniye furai giyé, e Sofar faáror uore uiththé, Sofar faárottú lami Morwat aiyér, Morwar faárottú Sofat zar. Kiyólla buliyaré, e fualla kessú tuaibálla. Tóile ma hodin endilla, baf hodin ó hendilla. Hétolla muhim, maye bafe dua goríle Allah tabaraka wa taala kobul goré. Bel hodún dua ókkol Allaye fírai no dibo, héntu bútottu ma bafor dua. Tóile insane ehón ar kessú hoccá ór, hoccá ói baade manúic íbaye biya goré. Toban biya gorí féla fore, ennele hoto dhilla gorí féla. Tóile hoccár zindigir ar biyar, incállah, eddin haftar mazé loiyum. والكمد يعاود.